Ech mengen do ware mer drop, ass do wou Buedem war. Ja, schéinen gudde Bonjour hier mam neiem Let's Play Sonndesformat. An den drëtten an nee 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 Sonndesformat natierlech. An den drëtte wou DayZ dann dran ass. Jo an Black Mountain an wéi der gesitt de Problem hunn ech nach net behuewen bei mir. Ech hu mech lues a lues dru gewinnt. Ech hoffen dir och. Well wa mer wann ech vum Server erof ginn da kréien ech wahrscheinlech rëm Problemer fir eranzekommen an blablabla. An et leeft grad esou gutt. Mir waren souguer esou arrogant, dass mer d'Shotgun einfach leie gelooss hunn, well mer, well mer et jo hunn. Okay. Jo, den Airfield war do hannen. Ja. Enker Zäit, dass si hei déi Quad erëm update maachen. Déi Quad hei, déi stëmmt net mat der anerer iwwerteneen. Okay. Ah, I need a drink. Hues eppes ze drénken? Drénke mer mol, jo. Ech och net vill ze drénken, net vill z'iessen. Jo, ech hat nach ëmmer eng Sauerei. Ech, ech hunn keen Honger méi, ech sinn net krank, ech, ech hu keen Duuscht, mee déi verfickte Vue ännert sech einfach net méi. Ech géif soen, dat ass ee vun deene berühmteste Bugs wou nach esou dran ass. Hänkt dovun of wann een verfaulten Eppes ësst, ne? Ech muss jo awer och trotzdem eppes iessen, egal wéi. Bon. Oh, eng Kierch. Kierch. Oh. Mäin Haus. Wou d'Leit mech ubiede ginn. Dat war net iwwerzeegend gewiescht. Nö. Wollt et? Ja. Ja. Ah, kënnen déi Dieren net normal opgoen? Hu mer nee. Ewechgedréckt. Wat hu mer hei? Eng Mutt. Eng Mutt? Zombie. Tür öffnen. Ja, da geh op, du verfickten Dier. Ah, d'Dier do owe geet net op. Voilà, kënnt schon en Zombie. Ech hunn schéire Jäizen. Was, was geschitt? Config, Video, raus am alles schéi schwaach. Lo kënnt, pass op, lo kënnt meng Geheimwaff. Hues de gesinn? Hues de gesinn? Hä? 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 Ja. Gutt. Gi mol robber an mäin Haus do. Eh, gees du Fraen do schloen? War grad dobannen. Nee, mäin Haus douewen, Kierch. Grad Zombië gelaf. Oh, do ass ee Supermarkt, do ass ee Supermarkt. Hannert der. Sou wéi et verdingt huet. Bitte, do muss bestimmt extrem scheiße wéi d'Leit wéi dat doten nozekucken. Nee, si ass. Ah, bei dir? Ja. Was ass dat do? Matchbox, Fixfeier. Ah, hu mer och schon. Da ass nach eng. Right. Da ass nach esou en, weess de, Kapp fir op de Gas. Dee wëlls. Ah, fir, fir, fir herno, oh, du kanns net herno Bounen domadder wiermen an méi laang sat sinn, oder? Boun, Bounen, Räis, etc. Cool. Wo, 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 wo ass deen, deen empty, deen empty Kacker do? Hat. Ja. Ah, hei, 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 hei. Huele mer déi mol mat. Du hues erëm mat der Axt zougeschloen. Jo. Huet een natierlech héieren. Zombie. Geh du mal an dat doten Haus, dat lénkst. Okay. Mei e puer Haiser mateneen mat kréien. Oh, hei ass zwar schonn op. Hei ginn d'Tiere mol vernünfteg op hei. Nee. Nee. Na, ech hunn d'Gefill hei war eventuell schonn verluecht. Ech kréien net ëmmer all Dier opgemaach, dat fannen ech. Ech och net. Dat ass eben esou am Spill. Obwuel d'Zeechen vum Opmaachen do ass. Jo, mee da bass de entweder uewen op, Ja. an wann s de drop drécks, da geet ënnen zou. Dat ass och nach esou e Feeler. Also hutt der héieren, hm, Feeler behiewen. Also, ech sinn elo raus. Ech ginn elo mol de Bierg erop. An dat, an dat klengt, an dat grousst Haischen. Wéi gesot, bei dem Haus do wou ech war, ech lafen do d'Strooss erop, aka de Bierg, an ech gi mol an dat Haus hei ran. Ech zwar néierens. Nee, ech sinn am Haus lo dobannen uewen um Bierg, niewent dem, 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 dem Tiermchen. Ah, do, dem Tiermchen, okay. Ja, ja, ja. Na, ech gi mol d'Trap hei erop. Oh, bitte, ech hu mol Angscht gemaach hei. Boah. So, kënns de ran? Da maache mer... Hm, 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 hm. Komm, komm. Stippi, wou bass de? Wat bass de fortgelaf? Geet, geet dat Dieren iwwerall zou maachen? What the fuck? Sinn dach net sou hässlech. Warte mal, hei. Een ass matgeholl. Dann. Hei ass erëm sou eng ominéis Dier. Ah, gutt. Pass op. Okay, ech sinn hanne rausgaangen. Ech gi lo eriwwer mol bei den Tuerm. Kucken ob mer do rakommen. Nope. Nope, nope, nope. Ech mengen ech misst mol eng Kéier eppes iessen. Ah, dofir huele mer mol dann den Öffner. Ech meng kurz meng Fënster op. Open. Eat. Wéi gesot, wann s de wann s keen Öffner hues fir opzemaachen oder, ah nee, du hues jo en Tournevis has gesot, oder? Jo. Cool, wann Spaghettien hu ëss, dann hues de keen Duuscht méi. Komesch. Mo déi heiten Haiser och nach duerchklappen an alles. Ja komm, klappen déi och nach duerch. Okay. Dat éischt hei wat s hei gesäis riets, dat hunn ech schonn. Okay. Drénkt niewendrun och. Ah, esou mécht d'Spill richteg Spaass. Am Ufank huet se awer guer net gefall, wou ech iech Nee, gaang. nee, nee. Ech hat Stéck Flemm ëmmer gëschter gespawnt, 3 Zombien do, ech oh. Géi du mol doran, ech huele mer dat dann direkt uewen op der Ko ah, dat uewen driwwer, dat Haus. Jo, awer och, och wou ech alle gespillt hunn, gell, bah, ech hat de Pech war bei e Server gaangen, wou schonn alles gelootet war zu 99 Prozent, just dat eenzegt wat nach iwwreg war, waren verrottet Uebst an hei an do. An jo, super. Dowéinst hunn ech och kee Problem verrottet Uebst ze iessen. Zombien iergendwou. Jo, hunn ech och héieren. Ass awer net schlëmm, soulaang. Si guer net paranoid. Ech huele meng Aaxt mol raus. Ja, huel se ewer raus. Sou wéi zergrätscht, du misst derniewent mer stoen. Mamm, net du da scho rëm nees, nee du waars net gemengt. Wéi een Haus bass du gaang? Dat direkt uewen driwwer? Dat, jo, direkt, direkt uewen driwwer op, op dem klengen Hiwwel, wou sou, sou maleresch nord, nordesch ausgesäit. Wat? Ech sinn einfach rausgeglitscht. Ah, do! Zombie ass dout. Ech ginn an dat Holzhaischen elo hei vir mol ran. Ab gëtt do mol opgemaach. Hues een Zombie gekillt? Sinn dech. Oh putain. Mat eisem Dommheet locke mir hei nach Zombien erun. Ah. Muss... Meng ech muss net sinn, oder? Net direkt. Mir sinn zwar gutt... Gutt Zombien bedeit ëmmer Stress. Ah, ech weess net, lo wann s wann s de eng ordentlech Aaxt hues, da geet dat. Geet dat och. Ah. Also. Ähm, hëls du dat... Och sou. Dat hunn ech och elo héieren. Ah, kënnt bei mech. Ah, du bass am Haus wou nach uewen driwwer bass de, gell? Jo, dat hellt brongt. Hues dat hei och scho ge... Ah, okay. Jo, do ass näischt dran. Hei weider man. Ah. Bitte, ech kommen net ëmmer an all d'Déngen normal eran. Hues de Problem och, dass de heiansdo muss gebéckt duerch d'Diere goen, dass du iwwerhaapt weider kënns? Hä? Du mol net. Ech si bis elo nach konnt stierwen an d'Frigidaire nach net esou opmaachen. Normal oder? Frigo kriss du net op. Okay. Am Gebai niewent der, dat denkt nach. Okay. Strooss haben wir einfach weider. Okay, dat grousst do. Jo, ech gesinn wou s de bass. Du, ech huele mer dat dat ganz grousst Gebai hei mol. Jo. Dat sou grolzeg gesäit et fir mech aus. Jo, jo, ech sinn hannert. Bin hei niewen an lénks niewendrun. Okay, cool, cool, cool. Wat hu mer hei? Oh, Kugelen. Da ass nach e klenge Rucksak. Kugelen. Fanne mer d'Rucksäck, he? Jo, lo wou mer se net méi brauchen. Wat hu mer hei dann? Apel. Cool, Konservendous. Ah, ech hunn hei nach, nach, nach Muni fonnt. Déi kanns de wahrscheinlech ganz, ganz gutt gebrauchen. Ech hunn se mol agepaakt. Mol erop. Ja, ja, ja. What the... Wasser. Hm. Ähm. Ech gesinn dech grad ragoen. Ah, okay. Ech gesinn dech am rausgoen. Ech gesinn dech dobaussen. Ech gesi wéi s du stréins. Ech gesi wéi s du de Domiton do mëss mat dem Erop a Rof. Sinn iergendwéi hei erageglitscht an d'Mauer. Ech gesinn dech nämlech net. Nice. Dat muss ech mol sou. Okay, sou geet et. Ah hei, oh putain, ass erëm erauskomm. What the fuck. Pass op wanns lo hei. Op denger lénker Säit. Ja. Pass op wanns lo hei erop gees. Sinn duerch d'Dénge geglitscht. Duerch d'Mauer do. Du gees hei iwwer d'Béchs. Hei is egal. Raf se op, décken Iesel! Hues de Honger? Hues Stress? Jo. Wat hu mer do? Zwar iergendeppes. Äh. Keng Ahnung, wat ech lo. Ah do, hei, hei, komm mol heihin, komm bei mech. Ech hunn hei 7 62er hunn ech. Komm du erof, da muss de esou hei raus an. Okay. Déi wäert ech eroprennen dann erëm erof. Wou, do. Domadder kanns du wahrscheinlech am meeschten ufänken, géif ech soen. Ja, ech kucke mol, muss als éischt empty maachen, zack. Dann no meng Muni. Thanks. Do ass gär geschitt. Was mécht dann do? Ah, erëm um déi Ücht. Du bass hei erëm raus, du bass jo erëm. Ah, kuck, kuck, do, do ëm huelen ech dann dat, dat zillend Gebai hei. Oh, do ass schonn op. Drénken. Oh, oh ich hol ran sinn, oh wéi léif. Mach mal unbedingt. Dat zillend Gebai. Bei Hei. de grouss rout. Hei. Ah, do war ech schon dran. Ah, oh lol. Ah jo, oh, noch net. Ah, oh, ech héieren een Zombie. Dat net schlëmm. Ja, ech gesinn do. Op. Kënnt op mech duer. Ah, hun et um Kollege fonnt. Vier Stéck down. Du mëss dat schon, du mëss dat schon. Ah, déi Vue, déi nervt mech tatsächlech mega lo. Dowéinst hunn ech d'Béchs och net gesinn. Rega lauter Regale voll Loft. An hanne raus. Oder säitlech raus. Okay. Oh, äh, wéi engem Haus... Oh, lol. Glitch. Bass de duerchgaangen? Komm aus. Okay. Hey, hei ass nach eng geil Aaxt hier. Eng schwaarz. Eng Wou, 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 wou? Wéi en Haus? Dat niewendrun, dat Holzhaus? Nee, do ass zou. Eng schwaarz Aaxt. Well meng ass nämlech badly. Ech hu se grad. Damage, okay, cool, Da cool, kanns du meng huelen. Ja, Honger an Duuscht. Okay, rüber. Da kanns du de Piano an do ähm, eng al Aaxt och higeheit. Ah, ech ginn hei mol an Telraum, vielleicht fannen ech eppes. Ja, ech weess net, wann s als Grupp spills, missen se wéinstens mol maachen, dass de kéints ee gesinn. Ja. Dat kéinten se awer wierklech mol eng Kéier maachen, well dat ass. Sou. Bass du een? Wat sinn erop. Okay. Déi kann wat Moment, Moment, ech, ech ginn mol hei zu dir raus, schon an der Stingel schauen ech mol. Tür öffnen. Okay, cool. Also, ähm, okay, hannen. Ähm, iwwer dem... Op denger rietser Säit. Voilà, lo ri... Nee, do war ze vill riets dran. Do. Voilà, Richtig? riet aus. Gees hei eran, op der lénker Säit hues de Piano. Do beim Piano läit meng Axt. Ah, cool. Nice. Hues du eng aner Jacke do gedoen, oder? Nee. Inspect. Hunn ech déi richteg elo oder net? Misst schon richteg sinn, hä? Hei ass meng Axt. Cool. Okay, wäert schon. Ah nee, hei ass, hei ass, hei ass, hei ass, hei ass. Ah, ech ginn nach. Ech kucken eng Kéier eppes. Inspect. Dat heiten auf Fenstermodus ze stellen. What? Ass du dobaussen? Ech waarden op dech. Okay. Fahr virun. Äh, wou bass de? Uewen? Ja, okay. Uewen. Jo. An da mat Thema virun, da géif ech soen, da war et dat da fir dëse Sonndesformat erëm gewiescht. Komm, Clownsmaske S, du däerfs d'Abmoderatioun mol eng Kéier maache rëm. Hat ech laang net méi gemaach. Jo, da villmools Merci fir eng Kéier nokucken an dann alt eis Videoen. Jo, dann wéi gesot schéinen Summer vu menger Säit aus. An en have a nice day.